Bon tardi na tur aki presente, miembronan di prensa y bon bini na rueda di prensa di Conseho di Minister di awe, durante di cual señor Minister MC Koeiman compaña cu señor Kenneth Valpoort, Secretario General di Horecaf, señor Humphrey Mongen, Secretario di Finanza di Horecaf, lo bay elabora riba proyecto relampago di registro, di registracion pa labor. Mi keda pidi tur hende tene cuenta cu nos tin dobbel tanda awe y na final di esun aki lo mi pidi indulgencia pa nos reorganisa e zaal pa ricibi e proximo minister y tambe su comitiva. Seguidamente mi ta pasa palabra pa señor minister. Masha danki, Moderador. Miembro di prensa, bon tardi. Cu boso ta aki na tardi. Nos ta haña sumamente importante pa den cuadro di registracion di hendenan cu ta sin trabou y ta buscando trabou, pa nos a duna informacion cu nos ta bay bini cu un proyecto relampago intensivo pa durante di cuater siman hendenan bin masalmente pa bin inscribi. Manera boso sa nos tin un centro pa labor cu tiene ta yama job center pero cu de facto no ta es no ta un job center pero ta masha masha importante pa nos ta na altura di hendenan cu ta busca trabou anto bo mester tin informacion di e hendenan ey. Den esey nos a ta bay haci un apelacion pa e hendenan cu no tin trabou y tin di nan cu den pasado lo a yega di skibi nomber cerca nos caba pero nan no a tende nunca mas nada, nos no tin sigur cua nos tin den database, dus pa nos ta importante pa si nan por bolbe pasa maske bo a yega di pasa skibi nomber den pasado, si bo por pasa pa nos tin bo registra. Ta masha masha importante pa nos sa e hendenan cu ta sin trabou, pa nos tin dato, informacion di nan, kico nan por, nan edad, nan sexo, nan nacionalidad, etcetera, etcetera, pa bo por traha dirigi, pa bo por sirbi nan mas mihor. Nos ta haña masha hopi peticion pa permit pa hendenan estranhero bin traha na Kòrsou i pa nos esei mester baha drástikamente. I pa bo por hasi esei bo mester tin e hendenan registrá, bo mester tin tur datos di nan na moda ku basá riba e petishonnan ku ta drenta, tin bia bo por hasi om, her, bijscholing, tin bia nos ta traha tambe, nos ta hasiendo kaba Kaminda bo ta traha riba formashonnan general dje hendenan pa bo subi nan oportunidat pa haña trabou. I p'esei mes ta importante ku e hendenan, nos por mira poko di via di CBS un kantidat grandi di hende ku ta sin trabou i nos ke yuda pa pone mas tantu di nan ku ta posibel pone nan na trabou. I pa esei den e E proyecto relámpago aki ta bay tin hendenan cu ta bay haci e e registracion pa nos por atende cu esey, anto e hendenan aki di mes tambe o despues cu nan registra nan lo haya yamada pa nan por bini pa combersacionnan mas amplio y mas profundo. E intencion ta tambe cu e hendenan aki ta bay wordo hinca den un app group Na moda ku ora ku tin vakatura, nan ta haña esei via nan app i tambe otro informashonnan ku bo ke komuniká ku nan pa dje forma ei di un manera rápido nan por reakshoná riba vakaturanan ku sali. Dus ta bai bira muchu mas proaktivo, muchu mas dinámiko e kontakto entre di nos ministerio i esnan ku ta buska trabou, pero tambe ku Kompanianan ku konstantemente nos mester ta den kontakto kuné pa sa ta kiko nan ta pidi, kiko ta nan demanda, etsetera. Mi tin ku bisa ku sintá huntu ku mi akinan tin representantenan di Horecaf pa motibu ku hopi di nos sa ku den hoteleria, horeca, hopi hende a pèrdè trabou i Horecaf tabatin e intenshon pa nan start ku un proyekto kaminda E hendenan ta pasa serka nan mèldu. I nos ta di akuerdo ku nan pa esei, enton nos di okey, si nos mèche, ora ei e ta bai bira algu di ku un impakto mas grandi, kaminda bo ta haña e posibilidat pa e hendenan por mèldu durante di e di un siman largu. nan por mèldu tambe na seka Horecaf mes. Pero esei mi ta laga representantenan di Horeca, Horecaf mes splika esei. Ke Mandy, importante ta, anto nos papia den general, nos ke pa e hendenan sin trabou mèldu. Pero tambe bo tin un hende ku ta hasi un trabou, pero eigenlijk un ta e trabou ei e ke hasi. E ta hasié pasobra no tin nada otro. Ke mende ta bon si bo mèldu pasobra bo tin otro talento, bo tin otro deseo, bo tin otro nesesidatnan, anto ta bon si bo mèldu. Si bo tin un trabou, anto bo no mèldu, nos no sa ku bo t'ei, kisas ta habri un trabou ku ta interesante pa bo, pero nos no tin bo di mèldu. Anto si e pasa bo forbei den prensa, bo a pèrdè un chèns. Te maske bo tin un trabou, pero bo ta buskando un otro challenge, un otro kos di hasi, tambe ta bal la pena pa bo pasa registrá. Antes esei ta tuma lugá serka nos na SOA, den e edifisio ku nos ta i tambe bou di e lugá di parker ta bai tin e posibilidat pa durante di e kuater simannan aki bo pasa pa bo registrashon. Esei en breve, anto mi ta pasa palabra ku señor Kenneth Valpoort, mi ta tambe dirigí algun palabra. Bon tardi di mi parti tambe shonnan. Manera señor Minister indiká, mirando e desaroyonan di último tempu ku tabata tumando lugá den e sektor di turismo, kaminda nos a eksperensiá basta trahadónan ta wòrdu retirá for di trabou, empresanan a bin ta sera, nos a disidí i nos a tuma inisiativa pa nos kuminsá ku registro di e trahadónan ku ta buskando trabou den sektor di turismo. Pasobra komo Horecaf semper nos ke duna un aporte, no solamente nos ta lansa krítika riba preguntanan hopi bia ta bin for di medianan di komunikashon, nan ta aserká nos na promé lugá komo Horecaf, komo e representante di trahadónan den sektor. Anke nos no ta representá tur empresa, pero tòg komo organisashon responsabel i komprometé pa e trahadónan aki, nos a tuma inisiativa e ora ei pa nos por kuminsá ku registro di esunnan ku ta buskando trabou. Nos a papia tambe ku henter e komishon ku nos a bin último dia ta papia kuné i tambe ku e dos personanan, e young professionalsnan ku lo bai yuda nos e siman benidero aki di djaluna pa djabièrnè entre ocho or pa tres or di atardi pa yuda nos ku registro di esaki. Nos a mester bisa klaramente ku nos a bai tin un kantidat limitá pa dia, pasobra nos no sa kon e fluho ta. Nos tin un kantidat mas o ménos di kuarenta pa 45 hende tur dia ku nos a bai registrá. Esunnan ku ta mas, nos lo laga nan yena un lista di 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 presensia pa siguiente dia nos sigui ku nan dunando nan asina un number ku ora nan bini nan ta haña nan turno pa no tin un chaos tur hende ta pasa dilanti otro etcetera. E ta bai ta un dia hopi organisá manera nos papia ayera i nos ta spera ku nos bai tin un gran kantidat di esunnan ku ta buskando trabou den sektor di turismo. Pues nos un bia mas nos ta duna aporte. Nos mester bisa aña pasá nos a entregá un proyekto di formashon i den pasado nos ta kòrda dia ku a bini ku trahadónan for di afó pa traha na Hyatt nos a hasi un investigashon. Despues di esei nos a hasi nos a habri un liña di keho pa nos por tende kiko ta e kehonan ku ta bibando serka trahadónan den e sektor di turismo. Ke men di Horecaf ta un organisashon ku nos no ta para ketu. Nos ta hasi nos investigashonnan i awor aki nos ta bolbe bai hasi un proyekto kaminda no solamente e kantidat di trahadónan ku ta bin registrá nos tin, nos bai wak kuantu kiko ta e disiplinanan Kuantu hende lokal i estranheronan, kuantu hende muhé, kuantu hende hòmber, ku e edatnan. Ta un kos total nos ke bai hasi den e investigashon aki, anto nos lo entregá esaki tambe den e totalidat ku huntu ku SOA ora e kampaña aki terminá nos tin e datonan ku nos ta mira ku ta bai ta un kos sumamente importante. Dikon? Nos a komprendé ku kada bia di nobo ta manda pidi pa hendenan djafó bin okupá puestonan, simpel puestonan ku nos mes hendenan por okupá. Anto esei nos a bisa i nos a para riba ku esei no ta posibel si nos nos propio hendenan pa okupá e puestonan aki. Aki rato Monga ta duna un splikashon di algun funshonnan ku hopi bianan ta kambia nòmbernan ku hende ta kere ta kos ta masha bunita, pero simplemente un waiter nan ta bisa ta un server. Ke mene? Ta kosnan ki nan ta kambia nan, kero si fuera nos no tin hendenan pa okupá puestonan ei kaminda nos propio hendenan tin e konosementu i e kapasidat pa nos por duna nos propio hende e e oportunidat i preferensia pa nan por traha. Ke mende den e kuadro ei Horecaf ta kla pa e proyekto aki i ojalá nos hendenan por akudí pa nos por registrá nan manera mester ta. Si aki rato tin mas pregunta, gustosamente nos a kontestá chakran. Danki señor Valpoort. Señor Mong lo kier a elaborá riba esaki tambe? Bon kòrtiku, so básikamente ta manera un kompañero a bisa ku nos ke pa Yu Kòrsou haña e trabounan ku ta bini disponibel. I pa nan por haña nan, nan mester inskribí. Maske ku bo mira funshonnan ku tin nòmbernan masha bunita mes, inskribí, anto einanan bo ta haña tur informashon kiko e e jòbnan ei ta enserá. Por ehèmpel, mi ta kòrda hende a bin solisitá pasobra nan a bin solisitá pa steward. Awor E hende ora el a solisitá pa steward, el a kere ku ta un trabou kaminda e tin ku bin ku bachi pasobra ta un kos elegante. Pero e steward den hoteleria ta labadó di tayó kesinanan ku ta hasi limpiesa. Mas tantu tambe e limpiesanan pisá den kushina. Ora ku El a haña e job ei, e no kier a tum'é mas pasobra un te kos ei e ta ta anlehá. Te ora e lo ta bon ku nos por splika tur hendenan ku ta bin buska trabou kiko e funshonnan ku nan ta ofresé ta enserá. Esei básikamente ta e intenshon i mi ta bolbe strès atrobe, rumannan bin inskribí pasobra imposibel ku por tin 6000 hende ta buska trabou, anto ku aweró bo no ta haña bo ku 6000 hende ta bin inskribí. Danki. Danki señor Mongen. Señor Minister ke bisa algu mas nos por bai pa e ronda di pregunta. Bon, mi no sa como bisa awor ei, pero e orarionan pa inscripcion ta di ocho or pa tres or non-stop. Dus tur dia ocho or pa tres or non-stop hende por pasa pa registra. Esei ta e parti ku mi ta kere ta importante pa hendenan sa. Danki señor Minister. Prome ku nos habri e mikrofonnan mi kere pidi tur hende kòrda papia den e mikrofon, no papia sin e mikrofon, pa garantisa e kalidat di e transmishon i tambe e grabashonnan ku nos ta hasiendo. Señora van der Veen. Felis tardi Minister. Boso ta papia di di hoteleria so, pero otro hendenan ku ta den otro sektornan tambe por bin inskribí, mirando ku tin otro personanan tambe ku ta buskando trabou. Esei ta ta korekto? Señor Minister. No, sigur. Ta esei m'a m'a bisa tambe ku mi ta papiando di general, pa tur hende sin trabou pa registrá, anto nos ta sa kiko bo por, ki ta bo bo talento, ki bo a studia p'e, ki bo tin gana di hasi. Dus e parti di horeca a bin aki nan awe pa nan papia riba e parti di horeca, komo ku nan tin hopi hende den nan branch ku a pèrdè trabou, anto nan ke stimulá nan pa kòrda registrá pa ora ku e kuponan habri nan ta nan nòmber t'ei pa nan wòrdu konsiderá. Pero nos ta papia ku nan awe general ku ta importante pa tur hende ku ta sin trabou registrá, pero manera mi a bisa tambe, Tambe hendenan ku tin trabou, pero eigenlijk nan ta hasiendo un trabou pasobra un tin otro. Mi ta hasi esaki, pero eigenlijk mi ke ta mi ke drecha outo, pero komo ku no tin no tin trabou den drechament di outo, m'a disidí di fèrf tanten. Dus mi tin trabou, mi ta fèrf, pero si tin mi ke pa ora ku bin trabou di mekániko, nan konsiderá mi. Kimen tur hende por registrá, esta hende ku tin trabou, pero no loke nan ta hasiendo. Siguiente pregunta, Lisenko, si? Mi sa ku nos tin, si, meneer? Aha. Mirando ku seka nos no ta solamente pa horeca i tin e parti general tambe, ke mende persona ku ta yuda nos tambe si tin hende ku ta bin pa kos general tambe ta wòrdu registrá. Nos ta laga nan bai pasobra nan bin simplemente pa otro kos, ke mende nan ta registrá nan tambe. Si dado kaso ku ta tarda yen e numbernan kaba nan por bai bin punda tambe ora i bin si nan ke ta mas lier nan por bin punda tambe pa registrá. Ok. Isenko. Mirando ku eigenlijk nos mester keda na e tópiko ei, pero mi kier a puntra minister, minister ta na altura di e personanan ku ta penshonado ku ta durmiendo na e Curaçao tur anochi? Na unda nan ta drumi? Na e Curaçao, e kaminda ku tin e bankinan, einan nan tin diferente penshonado ta drumi pasobra nan no ta yega pa hür un kaminda pa keda. Minister ta na altura di esei? Nos ta na altura ku tin mas kaminda ku tin hende ta drumi, anto ma pas'é pa mi sektor pa nan kuminsá hasi investigashon einan pa wak pa chèk kende nan ki ta i wak kon nos por yuda nan. Pasobra pa bo yuda hende nan ta kosta sèn. Bo mester un kaminda pa bo hiba nan, dus un un dak, anto bo mester por alimentá nan tambe. Pero ta un problema sosial ku mester wòrdu di tèkèl sigur. Pero en todo kaso, mi a tuma nota di dje den prensa, tiene ke saka papel manda pa mi tambe, dus mi a pas'é pa e sektor. Siguiente pregunta pa señor Hart. Ja, minister, registreren bij het ministerie. Kunt u wat dieper ingaan op wat u dan vervolgens als ministerie voor die mensen kunt doen? Nou, als de mensen bij ons geregistreerd zijn, dan hebben we dus hun data's, dus ze registreren. Daarna worden ze opgeroepen voor gedetailleerde, gedetailleerde informatie. We gaan natuurlijk bepaalde analyses doen, et cetera, zodat we kunnen kijken voor wat betreft de mogelijkheden van om, her- en bijscholing. Maar ook de mogelijkheden om bepaalde mensen algemene vaardigheden ook bij te brengen. Maar het is voornamelijk zo dat als de mensen bij ons komen registreren, dat ze bij ons dus bekend zijn. Het is geen garantie dat ze binnen 2, 3 maanden werk hebben. Er komen binnenkort vrij veel banen vrij, maar ja, dan moeten ze het kunnen. Maar het is altijd handig en praktisch dat je de mensen zeg maar in je bestand hebt, zodat je dus dingen voor hun kunt doen. Wij krijgen, zoals ik eerder stelde, heel veel aanvragen voor tewerkstellingsvergunningen. Nou, als we dus die krijgen, dan kunnen we meteen kijken in onze databestand. En we zijn bezig met een project ISOW, waarin we alles digitaal hebben. En dan kunnen we zeg maar met een druk op de knop weten van oké, er worden vergunningen, sorry, vergunningen gevraagd voor loodgieters. We drukken op de knop en dan komen alle mensen met loodgieteren met het niveau van hun capaciteit. Dat komt tevoorschijn. En dan kunnen we tegen die bedrijf zeggen, luister, ik heb hier meneer Koeiman, Martina, Leijten en zo, die dat werk aan kunnen. Gaat met hun in gesprek. Volgende Bent vraag. u niet bang dat u mensen hiermee valse hoop geeft? Dat Nee, ze denken van, nou, nu krijgen we zeker een baan? Nee, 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 nee. Maar u hebt die vraag gesteld en ik heb het ook beantwoord. De mensen die moeten bij ons bekend zijn, zodat we dus sneller kunnen reageren op verzoeken voor tewerkstellingsvergunningen. En dat we ook met programma's kunnen komen om die mensen, zeg maar, beter voor te bereiden op mogelijke kansen. Er is eigenlijk, dit is iets wat overal ter wereld gebeurt, maar het komt vaak voor de mensen mee bellen en vragen voor werk. En dan zeg je tegen hun, je moet bij ons gaan registreren. Dan zeggen ze, ja, maar ik heb dat 3 jaar geleden gedaan, ik heb nooit iets van gehoord. Dus wij willen dus nu met een frisse start de mensen registreren. En die mensen blijven ook met ons in contact. Ze komen in een appgroep en ze krijgen geregeld informatie. En ook vacatures die bij ons komen, die zullen via de appgroep met hun gecommuniceerd worden. Mijn tweede vraag gaat over een onderzoek van Miguel Goede naar Future of Work. Daaruit blijkt dat er geen integrale aanpak is voor de toekomst van het werk. Wordt er iets met dat onderzoek gedaan? Jazeker. Wij zijn samen met de heer Goede en SER zijn we bezig met een project. En het is een hele interessante vraag die u daar stelt. Wij moeten ook heel veel meer informatie gaan geven over de zeer snelle ontwikkelingen die zich voordoen op het gebied van werk. De toekomst, ze zeggen de toekomst is nu. En we moeten zeer snel handelen. Willen we ervoor zorg dragen dat onze mensen straks gereed zijn voor nieuwe soorten banen en nieuwe soorten werkwijzes waarmee ze in de toekomst geconfronteerd zullen worden. Señor Oscar van Dam. Sí, minister. Dank u pa e splikashon. Sorry, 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 Oscar. Oh, señor Falborn, Aanvulling. elaborá Mi algo así. Kier reakshoná riba e parti di falso hoop. Si nos laga, mi ta papia na papiamento, ku tur rèspèt. Si nos disidí ku nos ta, alblief? Entende? Nos a wak e despues. Mi ke bisa e valse hoop, tende mi ke mi ta splika, ku si nos no bai duna nos hendenan preferensia, anto si duna otorgá permitnan, anto e ora esei ta bira valse hoop. So si nos para stret awor aki, bisa esunnan ku hasi petishon, ku nos a duna nan e petishon, anto esun ku a bin registrá no ta den trabou, esei ta e valse hoop ku nos ke krea. Anto esei komo sindikato nos ta kompletamente kontra. Danki. Rick, Rick, mi ke pidi bo, mi ke pidi bo approach e meneer Valboort despues di e, pa nos sigui, e tempo ta coriendo. Please. Señor Oscar van Dam. Sí, minister, manera mi a bisa, segun mi ta un bon proyecto, pero mi tin un pregunta, pasobra minister a bisa cu si minister of ministerio ta hanja un aanvraag pa un permit pa estranhero, mi tabata di opinion ku promé ku e kompania ta haña e permit, gobièrnu ta wak tur e hendenan lokal ku ta buska trabou. Pero awor meneer ta bisa ku nos mester registrá, registrá tur hende, ku ta nifiká ku eigenlijk den pasado nos por a duna e permit na e trabou na un hende lokal, pero nos no tabata sa ku el a buska trabou i nos a duna e permit na estranhero. Dus esaki por ta un motibu pa nos desempleo grandi? No, no. Wak, den pasado nos ta bisa hendenan hopi bia pone advertencia. Ke men di nos ta bisa nan pone advertencia, anto demostra nos ku bo a pone advertencia. Pero esei no ta suficiente. Pasobra no ta tur hende ta tin bia nan ni semper wak korant, e ta pasa nan voorbij, i manera bisa wor e tin bia tin un nomber ku nan no ta komprende, anto esei bo por haña ku e konsulentenan ku ora ku e e petishon bini, Bo ta puntra, Kiko hende tin ku bai hasi? Ki ta wòrdu ferwagt dje hende ei? Anto bo ta bai wak den bo database, pero e ta bira un forma, manera bo bisa kaba, struktural, interaktivo, konstantemente tin kontakto ku e dunadó di trabou, asta pa bo sa ku e ta bisa bo, Aki un aña mi ta bai breid uit. Mi ta bai tin mester di hende. Ke ora bo ta den kontakto kontinuo, bo tin bo tin muchu mas bista i grip riba e e posibilidatnan ku tin di trabou. Pero nos tin ku bisa tambe ku no solamente nos ke sòru pa e yu Kòrsou ta na trabou promé, pero nos ke regla tambe pa e dunadó di trabou, si e mester di un hende ku nos no tin, mas di e posibel e por haña pèrmit. Pasobra Bo tin ku kompartí e ta komo di esei, pero tin bia ora ku un hende stranhero haña trabou pa hasi algu, esei ta bini kuné ku otro yu Kòrsou tambe ta haña trabou. Si bo haña un spesialista pa hasi operashon di kurason, anto no tin, na e momento ku bo dun'é pèrmit, bo tin verpleegster ku hende tenen ku tambe ta haña trabou. Anto si e proseso nan seka nos sigui dura largu, Bo ta haña ku e ta bai otro kaminda. Ke men di, nos ke krea kupa di trabou pa nos hendenan, anto nos ke sirbi e invershonista rápido, pero dor ku nos tin e hendenan registrá, no solamente e ta bira mas fásil pa bo chèk, pero ku e parti importante di nos no tabata konstantemente forma hendenan. Awor e pregunta bini den asuntu di future of work, e kambionan ku ta bai bini, Ta importante pa bo sa, ok, mi tin hendenan aki, pero mi ta mira un hende ku el a kaba skol diesinku aña pasá, e bai ni zwemles. Ke manera el a keda para. Hende ei eigenlijk, bo no ta yud'é si bo lag'é. Bo tin ku bai krea, yam'é, papia kuné, bisa tende, bo ta sin trabou, nos ta pensa bo bai tal kurso. Dikon e ta importante pa bo? Anto asina bo ta yuda hende subi su oportunidat pa ora ku bin trabou, e haña trabou. Meneer ta kere ku Ku e proyekto nos ta haña un un bista real kuantu hende ta sin trabou òf laga mi bisa asina. Tin hende ku ta bisa tin hende ku ofisialmente nan no tin trabou pero nan tin trabou ilegal. Ke men nan ta nan ta yuda otro hende sin sin wòrdu pagá wet betaal manera mi ta bisa. Dus mi net ta kere ku e proyekto ei nos ta haña un bista mas ya realístiko kuantu hende ta sin trabou. Wak, mi ta kere den CBS su sifranan, mi ta kere si bo ta haña informashonnan ku bo no tabatin. Pero pa e e e e trankilidat bisa mental ku bo ta hasi lo máksimo pa bo pone bo hendenan na trabou. Anto mi ta duna bo e oportunidat, gobièrnu ta duna bo e oportunidat pa bo registrá pa nos sa di bo. Si bo no registrá, anto e chèns pa bo haña trabou. ku nos por yuda bo ta bira muchu mas ménos. So nos no sa di bo. Awendia tin hende den e 6000 hende ku ta buskando trabou, manera señor De Boer a bisa, tin hende ku nan a baha ku penshun, pero nan ta bisa mi ke traha. Ke den momento nan ta buska den trabou, nan ta bira un di e 6000 nan. Tabatin hende ku no tabata traha, pero a bisa bo sa kiko, mi ke bai kuminsá traha. Ora nan tambe ta bira den e momento ei un buskadó di trabou. Nos ke tin tur hende registrá ku ke traha pa nos tin un bista kiko ta e posibilidatnan ku nan tin basá riba nan formashon, pero tambe kiko nos por hasi pa nan. Es mas, nos ke bai mas leu. Wak, si bo ke tin e kos bon dominá, awor aki ora un hende pèrdè trabou, Kua nos ta haña sa di dje? Esnan ke doño pidi pèrmit pa por retirá nan. Si e doño yega na un akuerdo ku un dunadó di trabou, sorry, si un dunadó di trabou yega na un akuerdo ku e trahadó, nos no ta sa. Anto nos ke hinka den lei ku nan ta obligá di duna nos tur e mutasisnan. Ke maske ku mi a yega na un akuerdo ku señor Martina, Mi tin ku mèldu na gobièrnu ku e relashon ku ami ku señor Martina a ser kabá, terminá, sorry, a ser terminá. Pasobra nos ke bai pa aki, nos ta papia konstantemente i nos ta kere den esei tambe, evidence based, data driven. Ken kiko tin, no, no, no mas o, no, evidence based, data driven, nos ke sa ki tin. Anto p'esei nos ke pena registrá. E hende ku awor no tin trabou e ta kobra onderstand. Ku no ta bai registrá, meneer ta pensa pa den futuro por korta nan of bin ku medida kontra nan? Mi ta puntra gewoon pasobra den otro pais nan ta hasi e kos. No, loke nos ta hasi pa e parti ei nos ta bezig ta loke nos ta bisa limpia, nan ta bisa ku nan drecha e opschonen, nos ta bezig ta wak kon nos ta make sure, asegurá ku no tiene hasi abuso di e sistema. Hopi bia mei ke bisa den sala aki mes, nos ta konsiente ku e sèn ku hende ta haña na ònderstand no ta sufisiente. E sèn e ta yega, pero bo no tin mas. Pero si bo ta paga, si bo ta duna hende ònderstand ku no tin derechi riba dje, bo ta e ta stroba ku bo por eventualmente hisa pesonan ku si tin derechi riba dje. Ke men di esei ta un dje kosnan ku nos ta hasi. Pero tambe esnan ku tin ònderstand, nos ta trahando ku nan den algun proyekto pa prepará nan pa nan no keda den ònderstand. Manera bo sa mi a ke bisa hopi bia, trabou ta muchu mas ku risibí un salario so. Trabou ta pone bo sinti bo mas hende. Trabou ta pone bo sinti ku bo ta kontribuí n'e komunidat. Trabou ta duna bo amistat di koleganan. Bo yunan ta sera konosí ku yu di bo kolega. Bo bo ta sinti ku un balor, bo tin un balor agregá pa pais. Ke men di, serka nos natural no ta e intenshon pa un hende ku ta den ònderstan keda den ònderstan, pasobra bo tin esta e fenómeno ku bo ta mira generashonnan tras di generashonnan ta keda den ònderstan. No, nos ke kibra e kos ei. Nos ke pa yunan di hende ku ta ku bo ònderstan, por ehèmpel, wak ku nos ta sòru pa nan tambe por partisipá na deporte. Awor tin deporte ku no ta gosta hopi sèn, pero si bo un mucha ku ta yu di un mayornan di ònderstant, anto su talento ta pa un deporte ku ta karu, hopi bia ta kai afó. Pero pero nan tin e derechi pa por desaroyá nan talento. Ke men di eseinan tambe nos tin ku wak pa nos hendenan den ònderstant tambe wòrdu di cater, pa nos tene bon kuenta ku nan. Joanne da Costa Gomez. Oké, minister a indiká ku ke kambia e struktura. Eventjes un opsomming. Dus minister a indiká ku lokual boso tin di tur e tempu aki di henter ministerio SOW di hende ke registrá, no tin un seguridat ku e datanan ei tin ainda. Dus boso ke kuminsá schoon schip. Di nobo registrá. Awor ta indiká ku loke krea e struktura ku ban bisa ora ku hende bin pidi un pèrmit ku bo ta pone e verplichting eigenlijk ku bo ta bai wak den e databank di ministerio SOW pa wak si tin un hende riba e merkado lokal. Pero tur henter e tur lokual ta splika nos den e rueda di prensa aki. Tin un tin maneho, tin laga nos bisa e ta trahando riba e wetgeving den kualke struktura ke mester ta ku bo por actually verplicht den e stru ke men komo tal pa paso si no pakiko un hende ta bai registrá? Bo por ta registrá aña pasá, awor aki bo son sa mes mas ku si ku su registrashon t'ei ta unu. Anto di dos lo registrá, pero bo tin e base legal ku bo por obligá komo tal un hende bin piki fe boso database? Wak, loke a mi splika asina aki. Mi no a bisa ku nos no tin tur e. e, e hendenan registrá, pero mi no ke pa si tin hende ku a registrá ku no ta den sistema, e bisa bo sa kiko mi a registrá kaba, wèl ta okey. Anto e kai afó. Loke mi a bisa ta, tambe ta ku hopi bia ora mi a bisa un hende bai registrá, nan ta bisa, ay no minister, mi a registrá tres aña pasá, mi a registrá sinku aña pasá, nunka mas mi ntende nada. Nan ta bisa tin bia, nobody left behind, Mi ta kere mion nos nos haña sa ku bo a registrá kaba pero bo ta registrá atrobe. Sigur awor ku nos ta yegando den e fase final pa ku ISOA tambe nos tin tur hende registrá di un manera hopi transparente i bisto. P'e motibu ei mi ta bisa hendenan si bo por lo mi rekomendá bo pasa registrá tòg. Mion dos bia ku ba kere ku bo ta registrá anto bo no ta registrá. Ta esei ta e motibu. Pero basta dos pregunta. No, no, e e e esensia di e pregunta ta, ta leuk pasobra esaki trobe ta un un otro proyekto trobe di SOA. Tin un ba unda ke men tin un maneho e ta, tin un beleid pasobra pa bo por efektuá algu anto bo no tin djis un par hende registrá atrobe tur kos up to date. Pero ku actually komo ministerio bo por hasi bo trabou dor di yuda hendenan aki tambe na un perspektiva, e ora ei tin e maneho ku ta supstansiá ku bo por laga nos bisa obligá ora ku un hende bin pidi pèrmit pa un spreker ku no laga no bo tin ku tuma un hende for di nos database òf no, pasobra ta masha leuk yen idea pero si bo no tin e base riba kual bo por tin bo maneho riba dje e ora ei dan heeft het toch geen zin? Esei tabata e No, no, e pregunta. tin tur zin pasobra nos pa nos duna pèrmit nos tin ku nos tin ku nabu e pèrmit. Ke men di Si nos tin hendenan registrá, nos sa ku bo tin e hende ei, por ehèmpel bo mester un laster nivel sei, nos tin e laster nivel sei, nivel sei ku eksperensia, bo no ta haña pèrmit, nos no ta duna be. Ke men di, ora bo papia di maneho, m'a bisa ku no tabata trahando aktivamente, konstantemente ku e hendenan, yama nan papia ku nan, sali afó, papia ku bedrijven, buska trabou pa nan, hasi om, her en bijscholing, esei no tabata tuma lugá. Pero esei nos ke bai yega na dje. Ke men bo ta bai ña bo wor aki despues ku un sentro labor ku ta bruisend. Ke ora e ta bira èk un sort di job center. Bo ta bia einan, bo ta haña informashon, nos tin website. Awor ku nos ta kuminsá pone hendenan, bo ta registrá. Souiso nos tin kaba den un app group, bo ta bai haña informashon ku awor aki bo no ta ta hañando. Dus tur e kosnan ei bo lo bai ripara. Bo tin un lastu pregunta, Joan? Sí, claro, pasobra mi mester a haña mi respuesta promé, no? Awor si tin hende den ministerio ku por hasi e trabou aki? Pasobra tabata tin henter un diskushon ku no, ke den ministerio mester bai buska hende djafó, proyekto aki, tantu sèn ayá pa yuda pa e trabou. Ke men awor si tin ambtenaar den ministerio SOW ku por hasi e proyekto aki, anto eri nos por konkluí eri ku esaki ta bira e proyekto awor aki pa yuda hende haña trabou? Wèl, Kon nos ta wak? Wak, e awor aki loke hasi ta E ministerio e ministerio social a buska un grupo di hobennan ku nan a traha kuné pa durante nos a bisa wak kuater siman relampago pa bai atendé ku e registrashon. Nos ta bezig pa pone e e sentro pa labor bai funshoná manera debe ser. E no tabata funshoná manera nos a bisa den un Rueda di prensa anterior e no tabata funciona, tabata registra hendenan si pero no tabata haci nada cune, e hendenan tabata traha voornamelijk riba tewerkstellingsvergunning, anto e tempo ey e directeur a bisa cu nunca no a coopera cune pa e el a haña hende pa e beman bemens pa e pone hendenan riba e trabou. Dus esey ta un cos cu bo tin cu haci y mi ta kere ta eigenlijk ta un cos cu ta masha normal y ta un responsabilidad cu bo tin cu tuma Pa bo sòru pa bo hendenan ta bon prepará, bo mester por registrá. Anto no ta nada nobo, ta algu ku ta pasa, ku eigenlijk e ta e ta bor di pasa. I ora nos bisa ku ta hopi hende ku a registrá den pasado no a tende nunka mas nada, des ora ei bo tin algu ku no ta funshonando. Sorry, sorry, djis pa aclara, mi ta tuki slow awe. E, e pregunta ta ke men e ora ei ke men ta ambtenaar di ministerio di SOW mes ta bay haci e trabou aki. Awor aki boso a realoca paden, dus no a bay besteed uit niun parti extra pa por haci e proyecto aki. E, e proyecto aki nos a busca algun nan ta young professionals pa durante e cuater semana aki haci e trabou ei. Señor Sparen tin un pregunta? No, dos, ta dos tin mas Sí, toch, sí, no? dos, Ah, sí. danki, sí. Mi ta dirigí mi pregunta mas bien na señor Valpoort, señor Mongen. Registrashon, bon. Haña trabou, masha bon. Awor nos ta tende konstantemente ku e hende lokal yu di tera no ta gusta duna servisio. E e atitut di mi no ta kriá di niun hende. Awor, den e fase tambe mas despues, boso ta bai traha riba e parti ku kaminda e hende laña trabou i ta traha, pero pa hende komprendé tambe ku duna servisio tambe ta un algu noble, ta bai riba e parti tambe pa hende no haña trabou despues ta kore kuné tòg pasobra ta bisa sinta e ta, riba telefòn e ta, ta app e ta app, etcetera. Señor Valburg ta elaborá riba esaki? Normalmente ta asina aki, duna mester servisio un kos personal. Na momento ku bo a skohe pa drenta den un branch pa bai traha pa duna servisio, bo tin ku kambia henter bo mentalidat, bo aktitut pa duna servisio. Si nos tin e parti di e proyektonan aki pa bai kuminsá pa train nos hendenan, e parti di customer service, pa mi usa un palabra na ingles, ta esensial i e abilidatnan sosial. Einan bo tin ku bai kultivá e trahadó ei pa bisa, hey, mi ta drentando den un empresa ku mi ta servisio ta numero uno. I hopi bia mi ta remarká, ora nan ta papia di empresa di sinku strea. No, te trahadó mester un trahadó di sinku strea p'e duna servisio na un nivel kaminda esun ku ta sirbi ta sinti mes satisfecho. Anto t'esei mi ke bisa tambe. Na final, ku ora nan haña trabou, nan tin ku bai traha i pa mantené nan trabou. Pasobra pa haña un trabou di un un kontrakt pa tempu definí, seis luna, ta demotivá hopi bia e trahadó aki, aki kon bon e ta funshoná. Pasobra e sistema ta duna e dunadó di trabou e oportunidat bisa, aya, esaki ta un tiki mundu, e ta fresku, mi ta sak'é, anke e ta un profeshonal pa duna bon trabou. Ke men di nos parti, Ora nos haña e oportunidat ku nos por duna un pep talk na esunnan ku ta bai traha, seki ta un dje puntonan sigur ku nos ta bai papia riba dje pasobra nos tin eksperensia kon nos durante añanan a duna servisio komo yu di Kòrsou i no komo stranhero na esunnan ku a bin tuma servisio unda nos tabata traha. Ke mende pa nos esaki ta un punto importante i si nos haña e oportunidat pa nos motivá nos hendenan a nos hasié ku hopi amor, dediká i disipliná pasobra bèrdat si bo no ta kumpli Automáticamente bo mes ta abi porta pa nan saca bo afo. Sa cu monga ke bai bisa algo. Bon, basicamente for di aña pasa augustus nos a entrega un plan di formacion pa ataca realmente net e cosnan aki. Y e plan ey mester haña un continuacion Pa no solamente esnan ku no tin trabou, pero esnan ku ta den servisio tambe. Nos a entregá e plan ei na señor minister i nos ta pendiente kiko debe pasa kuné. Sparen, si? Si. Ke mi ku otro palabra e bala ta den señor minister su man. Mi ke bisa ke e bala ta den su man, pero e tin e tin tur e ingredientenan Pa hasi e trabou. Ok. E registrashon aki e ta pa tur nivel di edukashon? Ke men hende ku den tur ramo ta buska trabou den horeca? Bon, den e kaso aki, den riba e formulario ta puntra nan kua estudio nan tin, kua kurso nan sigui. Ke men ta nifiká tur hende ku tur tipo di nivel por bin inskribí. Dikon? Pa motibu mi ta mira un petishon pa un banquet manager. Bo ta kere na Kòrsou nos tin banquet manager, un chef kòk, un chef de parti, ta funshonnan, rangonan ku nos propio hendenan tin i ora nan ta dominá esaki nan por bin inskribí si nan no tin trabou. Anto nan ta promé ku ta haña e preferensia pa bai solisitá si e tin vakaturnan aktualmente habrí. Ke meni e ta abrí pa tur hende i durante e inskripshon, e registrashon nan por Mustra of por a duna copia di nan certificado, nan diploma nan tin cu nos por agrega ora tin e aanmelding un palabra cu nos ta busca awor e inscripcion amplio cu nan por bin esey pa nan por bay atende cu esey. Ke mende ora bin e fase di dos lo bay yuda nan tambe con ta traha un solicitatie brief etcetera etcetera e parti di con bo comportacion lo por ta ora bay un trabou. Ke mende e ta un cos amplio. Tambe mi kier a remarca cu no ta solamente e funcionnan di waiter, bartender cu koki tin den hoteleria, bo tin tambe repair and maintenance, caminda hendenan cu ta traha cu nan man por haña un trabou. Nan ta yama nan tin de handyman of si, facility workers. Y esey ta mustra cu e parti di horeca. Tin hopi diversidat aden. Señor Franklin Gazet, si? Si, minister, ta ta awor ku e sifranan a bira konosí kuantu hende ta buskando trabou, kasi 6000, minister disidí bin ku e kos aki? Pasobra awor ki ta e porsentahe ta kasi mesun kos ku aña 81, ke men ta e di dos bia ku nos tin un porsentahe dje haltu ei. Nos por a evit'é tambe. Dikon awor no mata bin ku e kos aki? Ku ta un manera pa evit'é? No, no, no por a evit'é. E, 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 un ta awor aki numa ta bin kuné. M'a bisa kaba awor ei ku ta trahando riba e parti di kon nos tin ku handle ku e hendenan ku ta sin trabou. Anto bo mester tin, bo tin un sentro pa labor ku no tabata funshoná. Anto esei nos tabatin un 6 siman pasá mi kersa nos tabatin sintá na mesa aki, e sèrto direkteur ku a bisa ku e sektor no por a funshoná pasobra no tabatin hende. Bo mester hende adekuá pa bo hasi e trabou. En todo kaso, bo tin un situashon anto ku bo tin ku atendé kuné. Nos tin mas proyektonan ku nos ta bezig kuné. Ora ku bo ke atendé ku petishonnan pa tewerkstellingsvergunning, si bo ke bai traha mas dirigí riba formamentu di bo hendenan pa bo haña trabou, ora ta bon si bo tin bo hendenan registrí, nos ke registrá nan awor aki masalmente pa nos haña un bista, en todo kaso rápido, ken kiko bo tin. Nos tin kontakto por ehèmpel Damen. Ku nos a bishitá nan nan bedrijfsschool. Nos a bishitá bedrijfsschool di Isla algun tempu pasá. Ken tin mas lugá ku ta bai tin mester di hende. Anto una bes ku ekonomia kuminsá drai, pasobra ora bo haña hendenan haña trabou, ora hendenan ke mesora tambe nan forsa di kompra ta subi. Ke men bo ta bai e kos ta kuminsá drai. Ke men di ekonomia hopi bia ta e pensamentu ku ta reina. Si hende tin konfiansa, E kos ta kuminsá kana. Si hende ta duda, nada ta pasa. Ke men di, nos tin ku asumí nos responsabilidat di atendé tur loke nos tin ku atendé, anto un di nan ta, den e kaso aki, e parti di nos tin nos hendenan bon registrá. Mi a bisa kaba, den pasado nos ta eksigí djendenan pone e kosnan den korant. Anto tin bia nan tin ku bini ke bewijs, nan ta kòrta E plachi di korant, pone huntu ku nan petishon, tende, m'a pone kos aki, m'a warda seis siman, dos luna, mi no haña hende, na mi hende. Pero esei tambe nos ta bisa, bo por papia ku e hende, pero eigenlijk si bo no kere, bo ta trat'é di un manera ku e no ta hañ'é. Kisas tin ora bo bisa, no, no, oké, ora bo ta papia kuné, nos ke tin un hende seka. Nos ke wak ku ta bèrdat, bo a dun'é un fair chance. Ke no ta asina ku no tabata tuma nada asina ku di nos no sa duna permit. No, pero nos ke bai hasié di un manera muchu mas dinámiko, muchu mas korekto. Anto chèns tambe pa traha ku e hendenan, prepará nan aparte ora di e aspektonan kosnan general, anto tambe parti di om her bijscholing. So tin biaha tur hende ta hasi un trabou ku un kurso di tres luna por a seis luna e por bai hasi otro kos tambe. Awor, un ta tur biaha nos a keda bai den pasado kada biaha, meneer, meneer sa bisa ku awor ku meneer señor Koeiman ta bai hasi un fresh start, ku awor si e kos ta bai kana, e ta bai bira bruisend, ku tur esei. Pero tòg, señor Koeiman tin dos aña kaba den e funshon. Sí. Anto, un ta un ta seis siman pasá ora señora Felberg ta bisa ku e job center ta funshoná. Mi ke mente fo'i dos aña pasá e no ta funshoná tòg? Pasobra ta kada bia. Mucho mas leu, mucho mas leu. Pero Carabon, un ta un toverstok bo tin pa bo atendé ku tur kos pareu. Ta masha kos bo tin ta atendé. Si bo bisa, por ehèmpel, si mi ku e minister di di VVRP ku tin ku drecha kaminda, si e bisa bo mi tin tantu kaminda pa drecha, bo bisa bo tin dos aña sintá, si, pero den dos aña mi ta kaba kuné. Bo tin hopi reto, bo tin hopi kos ku bo tin ku atendé kuné, ku e hendenan, anto ku e e medionan ku bo tin. Ke men di, no ta asina ku nos no ta ta haciendo nada, pero awor aki, ora bo awor ta bai start ku un proyekto, Ban registrá nos na Relámpago. Anto ora nos a bisa ku laga nos hasié huntu, ban pa nos bini mesora ku un un proyekto kaminda bo ta lag'é nan sa bin inskribí nos, laga nos haña hendenan. Anto na e momento ei bo ta laga bo hende bai analisá haña muchu mas tantu informashon ku ta yuda bo den e proseso pa bo drecha bo servisio. Oké. En todo caso, no ripiti esun fout, si. Esey ta dje su recomendacion. No si kico? E fout caminda minister a menciona cu tin hende cu a bisa cu ay, nan a registra tanto aña pasa, anto nunca mas a tende nada. Mi ta comprende no ta tur. Pero ni un un mester un mester keda sin tende nada si. Pero ta p'esei nos a bisa, nos ta. Mester keda constant cu nan. Corecto, corecto. Esei no ta nada nada elegante. Entonces sigur pa un lugar di gobierno caminda un cu tin funciona manera un soort di arbeidsbureau caminda nan ta registra. Waki, nos tin nos tin reclamo por ehempel riba cas di bario. Ser nos tin nos ta haña constantemente reclamo di hendenan malcontento. Nos ta atende cu tur esakinan tambe. I si bo ta tin toverstap bo ta kambia ku nan mesora. Nos tin un realidat ku bo tin ku atendé ku enan ku bo tin, medionan ku bo tin den e tempu ku bo tin. Dus tin tin mas aspekto ku ta un ròl, pero mi ta komprendé bo pregunta. Nos no ke krea tambe manera bo bisa awor ei speransa falsu. Tal bes nos a bisa awor aki nos tin kinan tambe mesora den un app group kaminda bo ta keda komuniká ku nan. Entonces ta no ta na nos awor aki pa bai haci e cosnan corecto. Anto mi ta kere nos por papia fe awor aki cu hasta despues di e cuater simannan ey nos ta tuma un dos te tres siman cu nos ta bolbe bin bek bin bisa kico el a el a el a el a produci. Kico el a produci, ki nos ta bai haci cune, anto cu cada tres luna, so nos ke keda comunica, nos tin bisa okay nos a haci tal cos, nos a logra tal cos, etcetera. Mi ta mira ku señor Valborg kier a elaborá riba esaki, sí. Riba señor Lacer, riba esunnan ta bisa no tende nada, pero esunnan ku haña algu tambe ta bon pa nan informá ku esunnan no sa haña algu, no ta kita nan for riba e lista. Se hopi bia nos ta den esa parti di SOA pero ku nos tin eksperensia, hopi bia nan ta haña un trabou enton nan tin mèldu bo. Por ehèmpel aktualmente nos ta referí na e trahador di Veneto, hopi ta puntra bo e nan haña trabou, un nan ta, pero nos no tin ningun kontakto mas. Na momento ku nan a buska trabou bai otro kaminda. Ke mende den parti di registro aki lo ta mesun kos, esunnan ku wòrdu registrá i despues ku nan por haña un trabou ta bon ku nan por mèldu anto ta baha nan for riba e lista. Simplemente un komplementashon. Nos a yega eigenlijk na final di e promé tanda, e promé ronda di rueda di prensa aki pasobra señor minister tin ku bai E otro minister t'ei tambe caba mi kere duna danki na señor minister Ernst Koeiman pa ta akinan presente y comparti informacion aki cu nos. E representantenan di Horecaf tambe señor Valborg y señor Mongen. Masha masha danki. Anto mi ta pidi un indulgencia un rato pa nos por trece aden e ora ei e siguiente rueda di prensa. Shonan, un momento. Ok, danki pa bo sta.